Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza.
Bunda Wildlife Reserve. Name wa bebe tado Koda Goda. The bottle is so beautiful. Koda Goda. All the way from Koda Goda. Wow, this is beautiful. My t-shirt here. Bagi Ogongola. Wow. This is beautiful. Bye Malawian. Wow. It's so baggy. Wow. This is beautiful. Thank you. Baggy on the bunch. You're 35. Yeah, big 5, 35. Io? Pangorini so 35. What about the flower? 12,000 the watch. What about this bottle? The beautiful bottle. This one? Yes. 30,000. Each? 27. It's 15,000. 15,000. Koda minute. What about the t-shirts? 25,000. 35. 25. Yes. What about this? 15,000. Gula di mene. Najijali la do kutindi kure. Mandagona ni. Daona so. Masa nani bamene. Izizi limaziona maiko akuja. Then kama ona kuti national parks. Game reserve. Akupanga zintu ngatizi. Zokongola. Zokongola. 1000 ma viewers amene online amene. Abwere tu viewers amene muli online. Chionesero chache kachino cha tourism chabweresa zinthu zoti Malawi kupanga kuganiza kuti kwina maiko ena akunja koma ni Malawi omwe ino tithokoze amene anachiyambisa chinthu ichi. Tourism Expo yationesa zambiri chaka chino kwambiri nditu zinthu zosangalatsa kwambiri. Zosangalatsa kwambiri. Nanga bagio mkanagulirako ka chakakira ya ulere. Adibasa ngati Magisepeta. Wow. Ai ni bagi Ogongola. Tiona pamapeto ifeyo. Mbwereso pa stand ya association. Okay. Ma viewers koma kuli zinthu tisaname. Tiyenera kumayamikira. Tiyamikira na Malawi tokha. Taona ni zinthu zili apo. Zabwino zokongola. Bagi na iyi. Iyai. Ndiyo kongola kopya. Pali zinthu zabwino kwambiri pano, zinthu zabwino. Yes. Kodi munthu akafuna kukupezani, akupezani kuti? Anthu amene afuna kugula, kunkhota kodi? Tiyerekeze munthu wakulilongwe. Akuchifuna, wa Blantyre, wa Kumzuzu. Mutani naye. Because kutumizira kupanga arrangements. Bwino 1000 namba yanu imene atha kupanga ni konta. Kuti naye munditumizire bagiyo. Possible ngopanga. Aona? Manambers. Yes, that's one Mopas 09842931118. No, 118. 118 kumabeni. Namba yake ndi imene abale. Ine apapa tiona anati. Akasoma nanusa mabwera uzaeni. Mwatawira kofe. Bali ma t-shirt apa abwino. Ma t-shirt yabwino ija green yabira kuti. Imene. Iyai, but green yuna wake wachi Amish George. That was the only one. That was beautiful. Wow. But kuyundi liwonde kumeneko. Kulino zinthu zabwino guys, tisaname. Baziona izi.
Fantastic cup. Oh, Fantastic 4. Wow. Cup, Mac cup. Okay, cup wako, cup ino kakepi. My t-shirt ino, dabu ino, haindi tu. The big 5. Omaso niyo muchena. Malaya odu. Na osa alipa kuliti. Amene wangu chambaba za mkafika. Imene ilionde, majete. Majete alinazo. Wow. Ai muli bwino. Hii ndi majete. Wildlife reserve. Mwaona bambu wao achenatu. Zo chenazo alinazo so pompano akugulitsa nizi. Izi. Dizingati zimenezi. 60,000. Himalaya okha basi. Kalibe trouser. Kalibe trouser. Wow. Takunya dirani. Ma golf shirt na oso alipo ma t-shirt. Wow. That big 5. Yeah, imene t-shirt yake dione damasurani. Dizingati? 30. Wow, this is beautiful, guys. Wow. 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 Look at it. Wow. This is beautiful. What is it? 30,000. Ngatikula tukapangala ni conservation watu samalira kalamu Tikakugulani. tukakula pamene baba mpaka kupanga support tukala Kupanga saboni kalangu kuti samalidwe. Ndeno anthu akafuna mwina kugula zinthu zanu like t-shirt ka malaya amene mwavala hata kupezani bwanji. Ngati mwina wina sangapite kumeneko koma wazifuna zinthu kuti watani akhale nazo. Tili ma contacts voucher pa Facebook page yathu. You can visit Majete. Majete. Yes. Akapita pa page patupata atipanga contact akabonda chimene kufuna kugula ndikuti tikoza kutumiza kunakokosi. Okay. Kukulia. Yeah, amene mwina sana pite pa page tapatseni nambala imeneyo tatha kuyimbira kuti paka kupezeni agule zinthu zimene. Namba imene mungatipeze ndi 0999 521 741. Okay. Ndathokoza. Imene ili pa WhatsApp komanso atabuyima. Chabwino. Ma t-shirt mwatini ba? 30,000. 30,000. Medium alipo? Medium. Alipo? Ndubwera. Ndathokoza. Sigo. Zabwino zili ku Malawi konkuno. Mene ndi Amaris Hotel. Kuli zinthu kwambiri. Zambiri kwambiri. Sikuti zoyenera anthu andalama ziliko zinthu zambiri zosiyana-siyana za mitengoso yosiyana-siyana muthu obwera kudzagula. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.